bulan o first day kan bulan, due date. Managad. Isas ang mga nagpipila dyan. Grabe. Dyan sa mga department store, mga bayad center, pila-pila man. Mabayad ka na sana, mapila ka pa. Tapos papahirapan ka pa kan mga pipirmahan pa. Kaya sa mga medyo malabo-labo na ang mata, kung pwede, dahil na ka mo magpara pasirin dyan sa bayad center, may mga pipirmahan pa. Paano kung mga medyo maluyan ang paghiling mo? Kaya sa mga aki-aki pa dapat iyon malinaw pan mata iyon magbayad dyan tanganing ang pag-fill up kan mga pirmahan dyan. Pasil, medyo malinaw pan mata, no? Ayaw tabi yan sa manungod sa isyo kan kuryente. Naramon ako Bicol, saro yan sa mga concern man na pingamaot na mapakaray. Kundi, ako Bicol, baka man masyado involved baga dyan sa isyo kan kuryente. Na-involved dyan sa isyo kan kuryente, so ibang politiko. Tayo so nagpara-promote kan api ka ito na magiging magayon ngaya dalagan kan kuryente, kan supply kan kuryente mabarato digi sa albay. Umala yan. Ano na nangyari? Ano na kita? Si Joey Sarsia. O sige ta. Yan si Joey Sarsia. Kumusta ang tangon na ang Camsur area bago kita duman sa iba pa mga istorya. Parin Joey, kumusta? Yes, good morning Al and maray na aga dyan sa Ciudad de Legazpi. Good morning sa mga parantapay, maray na ramrag kanin ngamin sa Diringkunada area. Medyo makusugo ng ano mo. May feedback ang signal mo. Bawasan mo ang monitor mo. Bawasan mo ang monitor mo, partner. Ayan, okay na. Makusubong ka di sa Ciudad Caniriga ang signal kang DCGB tabi partner Al. And ngunyan man na pagkaaga, iguan man digdini nagkakapira sa Ciudad Caniriga na nagdulog sa tuya na naghahagad ng asistensya medical digdi sa ako Bicol. Initabi Al pinag-accommodate kan duwang mga coordinators niya to digdi sa siyudad ng Iriga na si Eli Calisura asin si Gelson Alvarez sabi partner Al. And ngunyan na pagkaaga iguanin schedule na pinagsabi si Gelson Alvarez sa siyudad ni Naga na kada Martes digdi sa Rinconada area ang mga schedule kan mga assistants na pinaggigibo pinagtataw kan ako Bicol pinagsara ini asin schedule kada Martes nin semana tabi partner Al. And sarod kay ning asistensya gabos na nagdudulok talaga digdi sa ako Bicol natatakan ni nagkakanigo akomodasyon medical man yan burial and educational assistance sa tabi partner Al. Meaning ang mga pigigibo dati kan ako Bicol padagos iyan although na maski may eleksyon kada dodretso iyan na serbisyong pigigibo kan ako Bicol as far as Camsur and Iriga is concerned tabi partner Joey. Yes, tabi partner Al and ngunyan nga ning pagkaaga iguanin mga schedule na mga mga coordinator kan AKB na mapasiring sa Aplan Barangay sa siyudad ng Iriga para ilingon ang magiging sitwasyon katong tutugdukan kan solar water facility sponsor siyempre kan ako Bicol tabi partner Al. So solar water system so parte iyan parin Joey kan pigasabi kan mga opisyalis ta sa ako Bicol na 71 sites. Yan, so first batch pa sana kan solar water system Bicol-wide. Yes, tabi partner Al and sa pinaglalaoman ni digdi sa Rinconada area dakol pang mga solar water facility nilalag kan ako Bicol. Pero tabi kan partner Ali, ko rin magayon na istorya
na ipapaabot. Itong narumdaman na kanakaaging taon iguan pinagpatugdok na building digdi sa Barangay Uyango, Santa Teresita, kan Iriga, iguan na sinda ng livelihood. Ini so mga membro kan cultural minority na digdi na pinagigibuan sa indang pagkabuhay aron ba kang pigapon niya itong wave of sinamay and digdi na sila nagtitiripon tabi sa pinagpundar na building kan Ako Bicol sa Barangay Santa Teresita, Sitio Uyango, tabi Partner Al. Meaning may pinagibo dyan na building, so Ako Bicol para sa mga katugangan tang anapod kani minorities, mga anong apod kaan sa local dialect na tabi parin Joey, mga agta dyan sa area yan? Mga agta tabi ni Partner Al. And dakol kitang mga programa ang AKB digdi sa Rinconada area. And kasuhapon pag-abot ko digdi sa siyudad kanila tabi Partner Al, igwasa ko yan nagdulok na mag-graduate digdi sa UNEP na membro man kan cultural minority. Pero matali. Iyo oo. Agta yan, no? Babae, 21 years old, magtapos sa sa education na kung sa'yo na pinagtawan ng assistensya kan Ako Bicol. Sa pagapod niya itong educational assistance sabi Partner Al. So at least apera kan iguana sindang istaran, ongoing pa dyan ang mga livelihood program na pigigibo kan Ako Bicol o sa pagi kan Ako Bicol, and at least so nagkapirang mga katugangan tang nasa minority nagpaka-graduate o araw kayo nabigsabi mo dahil sa asistensya, educational assistance na pigigibo kan Ako Bicol bako sa nadyan sa area yan kundi magin sa ibabang parte kan Bicol region. Yes, tabi Partner Al, and apera kayan sa atyan man igwa ko ng pinaglalauman na bisita digdi sa sa estasyon para matawan man nato ni akomodasyon ining nagagasatoyan in medical assistance na i-refer ko mangilaray kay Eli Calisura, kay Mama Eli digdi sa siyudad ng Iriga tabi Partner Al. Basta yaon si Mama Eli kasi mga pagiribata ariglado yan. Dahil kalamang kan problema. Iyo ba yan? So, iyan Partner Al, sa tuyang kaganapan, digdi sa mainit. Ay, kumusta pala ng sitwasyon dyan sa Legazpi tabi, Partner Al? Medyo mainit man ang panahon digdi, paring Joey. And magayon ang panahon, kaya kumbaga tangkilo ang sitwasyon digdi sa palibot kan Albay. Yes, digdi man halos mainit man, medyo bako ganong kainitan, pero magayon ang panahon mi digdi sa siyudad kan Iriga tabi Partner Al. May mga hot issues man diyan na nagbuto last day, so itong pagkagada ni Congressman Andaya, dating congressman. Iyo ikaw ni digdi ni pinag-isipan nga ni kang grupo na magpasirimad na sa Ragay para bisitaon si candidate for governor Nonoy Andaya. At the same time siya baga naging budget sa Congress kay to. GMA time so yun pag-isipan kang grupo na magpasiring sa first district kan Camarines or tabi Partner Al. So busy dyan ang mga pag-iriba para sa mga masunod na projects and programs kan Ako Bicol, considering na nagtukaw na tabi Partner sa tuyang mga representative kan Ako Bicol, si Congressman Saldico yaon na, siyempre ang bagotang Congressman Attorney Jill Bungalon. Yes, piglalaman ko naman nga ni ang pagapod kan kongresista kan AKB si Congressman Jill Bungalon tabi Partner Al. Mabisita yan dyan, mabisita. Ay, nagbisita na digdi siya. Halin na dyan, halin na si Congressman. Halin na digdi. Mabalik yan, mabalik manggaray. Mabalik manggaray.
Magayon ko nagbabalik-balik digdi si Congressman Hilton, nagsasalo-salo kami. Aha. Anyway, parin Joe, paminsan, pasyal kaya digdi sa Legazpi, ta makapi-kapi man kita. Yes, tabi partner Al. So, hali digdi sa Siyudad Caniriga, live kita digdi sa Highway 1 Caniriga, digdi sa radyo natin, Iriga City. Mga tugay ni po si Joey para sa Ako Bicol. Dagan salamat, maray na ramrag kanin namin sa mga nag-iral ka na mo digdi sa Ako Bicol. Salamat. Thank you so much. Yan si Joey Sarcia. Saro sa mga pag-iribat na dyan sa radyo natin sa Iriga, Kamsur, para sa dagdag na mga informasyon. Hali po sa Ako Bicol, mga projects and programs kan Ako Bicol, ongoing dyan sa mga water system projects, ining solar water system. Bako lang sa Kamsur, siyempre pigigibo man tabi ni sa iba pang area kan Bicol region, lalo digdi sa Albay, gulpi digdi ang mga water system projects kan Ako Bicol. Kaya lang talagang pipasiguro ninda ang paggibo palang kayan dyan. Talagang bako karaw-karaw ang mga projects na ipigibo yan sa solar water system. Iba so grupo sa pag-drilling, so drilling team ninda. Iba so sa construction. Iba man so sa solar. Halo yun pala andyon, adalan talagang maray. Talagang ihiling ng gad kon ayos an source mo kan tubig. Dangan pag okay na, pigiling nindang reliable na so source kan tubig, malawag na so construction group ninda. Sa pag-construct pa sana, aloy-aloy man pala dyan. Yan sa area mi na obserbar ko, haloy man. Kuwan ka, siyempre linig ka kan area. Set up ka kan mga kudal. Kukudalan pala niyan. Kukudalan niyan. Pagkatapos, yan. So, pagigibo sa construction, mga matibayon ang mga trabador dyan. Tapos malaog naman so solar, sa solar construction ninda. Mapagal man, kaya anyway, dakula uno na bagay iyan tabi John sa mga yaon sa barangay ta. Isimo sa kahaluyan na panahon, sa kahaluyan na panahon, maski kita John sa experience yata digdi sa media, Ako Bicol talaga ang puminoon kan mga darakulaon na project na pipakinabangan kan mga barangay. Yan na water system. Imagine mo sa kahaluyan na panahon dyan, so Ako Bicol sa nakaisip ka, pwede man palang gibuo na uning mga water system na yan. Ata daw ngunyan sana na nangyari yan, alino na panahon na pipahirapan ang tao sa pagsarakdo dyan sa bulod. Mas nga ni digdi sa banno baga, problema ang tubig. Igwa man nga ni digdi sa sentro, igwa. O dyan sa mga bulod-bulod, dahil naman nakakatokad ang tubig, halay dyan sa water district. Kaya kaipuan mo additional na source ki tubig. Ano ba nga, nagitsaraga na sana sa uran baga. Saralod sa oranta para sa may kukonsumuhon kang tubig. Talo na dyan sa bulod yun, makairak man talaga ang mga ibang residente. Nagdadarakula ang mga aki sa pagsakdo. Malaba ka sana, mapasiring ka pa naman sa bubon, mapasiring ka pa naman sa sagurong, kung sa'yo na water source. Samantalang pwede man palang gibuhon ang arog kayan. Kaya sana pangarogan na ini kan iba mga politiko man ang pigigibo kan Ako Bicol. Nakulao na bagay iyan na nakatabang tabi sa kabuhay
kan mga yaon dyan sa barangay. Solar pati, solar water system. Sabi nga ni baga ni kanenot pa, pigya sabi ni Congressman Pido, ni Congressman Saldi, ni Congressman Bungalon, na saro yan sa mga priority kan ako Bicol and water source. Igwa ng 71 sites digdi sa Bicol. So first batch yan. Expected na lalo pang madadagdagan tabi yan. Siyempre, nagturukaw na naman a new set of officials yan sa Congress. Siyempre, may additional na budget naman yan for next year. Kaya next year, saro na naman yan sa magiging priority garay ka na ako Bicol. Sige lang yan. Kaya kung kamo dahil patabi abot dyan sa mga barangay, at mga programa na yan, mga projects na yan na water system, taon-taon doon sa nanindota, aabuton kamo kayan. Depende man iyan sa sendo mga barangay leaders na nagpupursige, nakikipag-coordinar sa Ako Bicol. Yan tabi ang Ako Bicol, may mga provincial coordinators iyan, may mga city coordinators, may mga municipal coordinators. Ang importante sana, mamidbida nindo yan kung si Sai. Tangani na, kung may mga concern ka mo dyan sa area nindo, madaling ipaabot yan. Ano? Okay, sige. Taon-taon mabalik kita sa iba pang pag-restorya. Laloan mga bintahe na igwa na kitang duwang kongresista naman dyan sa Ako Bicol. Mga mangyari sa national, pasirin din sa lokal. Yan babalikan tapo sa pagbabalikan na programang ini kan Ako Bicol pagkatapos ka nagkapirang pagiramdom ni John. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added Sweetened with Stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Protektado na ba ang inyong mga tsikiting? Magandang araw po sa lahat. Ito po ang inyong Regional Director ng Kagawaran ng Kalusugan, Bicol, Dr. Ernie Vera po. Tulad niyo, ay isang magulang din po ako. Bilang isang padre de pamilya, nais ko lumaki ang aking mga anak na ligtas sa sakit o anumang karamdaman. Ang laban ninyo ang karamihang sakit ng bata ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng bakuna. Narito ang mga bakuna na kailangan at karapatan ninyong malaman upang mabigyan proteksyon ang ating mga tsikiting laban sa iba't ibang uri ng sakit na nakakahawa. Ang mga sumusunod na bakuna naman ay kailangan maibigay sa ating mga sanggol ng 3 beses bago sila mag-1 taong gulang. Ang pentavalent vaccine
ay bakunang nagbibigay proteksyon laban sa 5 sakit. Ito po ay ang mga sumusunod: diphtheria, tetano, pertussis, hepatitis at pneumonia. Ito ay dapat maibigay sa bata ng 3 beses. Isang ineksyon kapag si baby ay edad 1.5 buwan, isang turok sa edad na 2.5 buwan, at ang pangatlong turok sa edad ng 3.5 buwan. Ang pneumococcal vaccine o PCV ay bakuna na nagbibigay proteksyon laban sa pulmonya at meningitis, pamamaga ng takip ng ating utak at gulugod. Tulad sa pentavalent vaccine, 3 beses rin itong binibigay sa bata, kasabayan ng pentavalent vaccine. Ang oral polio vaccine o OPV ay bakuna laban sa lubhang, nakakahawa at nakakamatay na sakit na polio. Ibinibigay rin ito ng 3 beses sa bata. Ang bakunang ito ay pinapatak sa bibig ng bata. 3 beses rin itong ibinibigay sa bata kasabay ng pentavalent vaccine at pneumococcal vaccine. Sa mga nasambit kong mga bakuna, maaaring may pamamaga sa parte ng binakunahan at mataas na lagnat. Kapag ating napansin ang mga senyales at sintomas ito sa ating chikiting, kumonsulta agad sa pinakamalapit na health center o ospital upang masuri ng doktor at magbigyan agad ng lunas. Ang inactivated polio vaccine o IPV ay isa pang bakuna kontra polio na dapat matanggap ni baby sa edad na 3.5 buwan at 9 na buwan. Itinuturok ito sa bata. Mahalagang tandaan natin mga magulang na dapat kumpletuhin ang OPV at IPV upang masiguro ang kaligtasan ng bata laban sa polio. Maaari din itong makuha sa chikiting vaccination days kada huling Huwebes at Biyernes ng buwan ng Abril hanggang Hunyo. Pumunta sa pinakamalapit na health center at lumahok sa bayang bakunahan. Tulong-tulong tayong itaguyod ang kaligtasan at kalusugan ng isang malusog na Bicolandia. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinonfirmar kay Malacanang na pinili ni Presidente Bongbong Marcos ang career diplomat na si Enrique Manalo bilang Foreign Affairs Secretary. Siya ang nagsalida kay dating Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin. Sinabi ni Presidential Communication Operation Office Secretary Abogada Trixie Cruz Angeles na si Manalo nagsumpa naman sa ampangan ni Marcos sa Malacanang. Si Manalo ang primerong career diplomat na pinili bilang pamayo kan Department of Foreign Affairs makaagi ang 2 dekada matapos ni Delia Domingo Albert na iyo ang primerong babaeng leader kanasabing departamento. Iyan ang pangalas 9 bareta na sinurat ni News Director Edwin Peralta. Ang saindong naging tagapagatod bareta Al Armario. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Pampers. Upgraded Pampers Pants with Rash Shield, our biggest savings ever. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Alas 9, Jess. Shout out sa mga taga Tiko-Tiko, Taysan. Diyan sa mga barkada tayo sa Tiko-Tiko, Pamilya Rosindao. Tigbabati kan sa tuyang amiga dyan, na classmate ni VP Henry. Meaning nagte-text digdi sa tuya sa programa. Ohoy, sige. Sa I think sa July 25 ang first zona ni Presidente Bongbong Marcos. Abangan tayan ano ang direksyon kan Pilipinas. Ano mabarato na ang bagas. Ano John, mabarato na ang bagas. 20 pesos sa daan kilo. Bata si Presidente baga, yun ini ang nakatutok siya ang Secretary Temporary kan Department of Agriculture. Tama? Kaya tututukan niya talaga ang presyo kan bagas. Sana magbarato na ang presyo kan bagas. Maginang 20 pesos. Sana sana. Ngunyan ang presyo kan gasolina sigan taas. Para noon daw ini ni Presidente adi. Anyway, sa lado ka na ko Bicol, permisa ng anak ko Bicol masabay sa sulog. Kung ano ang sulog duman sa taas, dapat uyon ka dyan. Na dapat ang tubo halay duman sa taas, pirming ang direksyon sa Bicol. Tanganing ang pag may nagbulos diretso sa Bicol. Diarag masanakan anak ko Bicol. Ang gabos na biyaya na pwedeng pakinabangan kan Bicol region, kan mga kaubayan tang Bicolano maski outside Bicol, dapat nagbulos para sa Bicol. Pataan Bicol baga uning identified na kalaban ni Bongbong adi. Siyempre si dating Vice President Leni Robredo Bicolana. Normal man na siyempre simpatiya kan mga Bicolano kay Leni Robredo. Pero tapos ng eleksyon, kaya siyempre marespeto ka duman sa nanggana. Dapat ang Bicol, sa pagigan ako Bicol, magbulos ang biyaya hali duman sa national, pasiring digi sa Bicol. Tayo bagang bigigibo ka na ako Bicol. Aluyo ng panahon, pirang taon na nga ni isa ako Bicol. Basta aluyo na. Dekada naman baga na ako Bicol. Nagpunsa na ni sa subagyong riming baga ito. Sa pagtarabangan, duman na bilog so ako Bicol Party List. Naging legal ng grupo hanggang naging party list. Imagine mo yan. Ngunyan igwa naman kita ki duwang representatives duman sa ako Bicol. Yan dyan si Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon. Dua. Dakulang bagay yan apera kan mga regular tang kongresista digdi sa Bicol region, magkakadagdag ining sa ako Bicol Party List. May mga budget bagayan kada congressman igo ayang ki nakuko ang biyaya, nakuko ang budget hali duman sa kongreso. Igo ang hiras pirmi yan. Kaya siyempre, saan man dadarahon kan duwatang congressman ang mga biyaya na yan? Hindi siyempre sa Bicol Region. Priority ang Bicol Region. Taihemplo nga ni kayan kan mga enot baga. Nahiling ta dyan sa mga patinampo. Maski sa insain ang mga patinampo. Aros, ang mga major projects baga digdi, ang mga major road projects na yan. National baga yan, ako Bicol. Saka, bako sa ako Bicol, igaman ki, siyempre ibatang mga congressmen,
nagtatarabang man dyan, nagtatarabang sinda. Pero dakulang bagay ko, niyaong pirmian ako Bicol. Kaya nga, dakulaon naman, napasalamat baga ka na ako Bicol. Imagine mo, maski din nakatulo na na set so ako Bicol, igwala man kitang dua. Tada inabot sukota na almost 1 million plus yata kung tulo na pwesto. At lasigo kita kidua. Dahil iyan sa tiwala tatabing mga Bicolano. Nakulang bagay iyan. Meaning, duro-diretso giraray ang mga projects and programs na yan. Andun ka na ko Bicol para sa Satuya. Iyo. Kaya pasalamat tabi an ako Bicol sa Satuya. Iyo. Yan po ang mga informasyon kayan sa 25 yata News Manager Mardila ang zona may imbitasyon ngayon sa ibang mga pagiriba sa media kung pwede mag-iba naman sa zona sa Manila, naman sa Senado, sa Kongreso. Mas magayon kung dumang ka talaga live nagko-cover ade. Nahiling mo talaga ang aktual na hero-hero ninda. Para ako dahil na kumaiba. Nalulula ako. Kuan John sa bus. Dahil ako sanay. Gadan-gadan akong lula pag uli. Aling Boracay. Paano daw ito? Iba so kondisyon kan buhay ko, John. Palibasa nasubran guide kami ni bunjing duman sa langoy-langoy sa dagat. Pertihon man dyan duman sa Boracay. Imagine no, paka abot ito sa Boracay. Dahil ko una pag una ko John, sagod sa nakita dyan sa Puliki Bay, magalangoy-langoy o dyan sa Dapdap. Sa naglangoy ako dyan sa Dapdap Kansaro. Tapos naman sa may Puliki Bay, ang paborito kong lugar. Maray naman silensyuhon ang environment. Magayonon ang lalo pag high tide baga, pag taob John, pertihonon maglangoy. O yan, dahil ko una-unaon dyan na, makaabot kita sa Boracay. Imagine no, sanay kita dyan sa Ampangan sa nakan Bagakay. Dagat kan Bagakay, nakaabot kitang Boracay. Kaya pag abot may manduman nila Bunjing, sara EVP Glenn, si VP, yan kami, sigid kami iriba. Pertihon man, experience kami duman dyan, pertihon. Magayon nun, ang Boracay palan dyan, ang pagkaiba man sa nata, kuan siya, subaybayon baga, talagang puti. So, puti talagang, white sun talaga, So, pinuhon pati bagang puti. Pinuhon. Imagine mo, John, ining Boulevard na digdi, piga promote man baga sa tourism. Pero, iba naman, ang pagkaiba naman, baybayon talaga siya. Imagine mo ang distansya, John, haligay digdi sa Puro, pasiring dyan sa Rawis. Imagine mo na. Yan, so, kabanga sa nakan Boracay, so, front area, kan Boracay. Imagine mo yan, kalawig kan baybayo na puti. Imagine mo yan, lakaw-lakawan mo na yan, magpon nga Puro, pasiring sa Rawis. Baybayon na puti, John. Ang mga nasa gilid ka yan, kadaklan, John, hotel. Mga hotel, tapos mga restaurants. Iguaman ki mga saradit-sadit na inom-inuman, pero bihira na ito, minimal na ito, dit na lang ito. Ang kadaklan talaga, mga sadiri na ki mga negosyante, John. Linaog na kaya ki mga negosyante. Imagine mo si Manny Pacquiao, ikaw palang dumang ki
hotel. Tapos si Chavit Singson, istorya man sa nakan mga taga-duman. Iyan, an istorya kay kang Boracay pala, John, base duman sa pag-research taman. So kagayon ang kang Boracay, ta isla siya na kung pwesto kitulong barangay. Tulong barangay iyan sa sarong isla. Ang ngaran na Boracay, hali sa term na burak. Meaning, ang pigminan nindang burak. So, kumbaga, so gapas, cotton, puti, burak, ang interpretasyon na duman, iyo tong cotton, puti, kaya Boracay, Boracay Island. Ngunyan, pigsurat ito 1980s, basta 1980s, nabasa ko sa History kan Boracay. May nakapasyar duman dyan na sarong German na writer. Taga-Midyaman gayod, writer siya. Pig para promote niya dyan. So, Krisya, so kagayonan kan Boracay. Pero itong panahon na to, nag-restart duman mga para lukad ba, mga barangay nga mga para kopra. Ayun sa mga naka-start naman, tapos mga parasira, pig para promote niya itong kagayonan ng Boracay sa pagi kan surat. Ngunyan, na-promote ito. Kinagat may mga nagdarayo na duman hanggang naaraman na kan mga foreigner, darakula ng negosyante, o nagka-interest na dyan. Nag-i-invest na sinda duman kinegosyo. Imagine mo yan, si Pacquiao sa si Chavit Singson, ikaw palang duman hotel. Linaog na kay mga negosyante. Hanggang suminikat ng marahe yun. Luminaog na sa gobyerno, aradala na yun kung paano ma-promote ang tourism. Imagine mo, utosan ng bangka, aranihonon yun. Ali duman sa pier kan Katiklan na airport, masakay ka sa sa auto, tapos pasiring ka sa pier, mabalyo ka man sa pasiring naman sa isla. Dito, mga 10 minutes gayod na biyahe mo sa motor na bangka. Imagine mo dyan ang pigaakot kay itong pasahero na mga bangka na ito. Gulpi. Kaya grabe ang income ninda sa pag-abot kan mga bisita. Ayun man sa balik-balik, maduman sa Boracay, mabalik. Yung arog man sa nagkaan kasimple ang tourism style ninda. Kaya nga imagine me, uning dap-dap dyan, maabot ang panahon. Pwede ang ibon Little Boracay. Kundi, ang problema sa dyan, bye-bye. Ano yung digdi sa may dap-dap area, dugi bagaya, tapos basura. Ang basura, hali dyan sa sa salog, iyan ang dapat madisiplina talaga sa tao. Taduman, malinigo na, pinalinigan baga ni Pangulong Duterte sa Boracay, malinigon dyan. Bawal na doon magtapok basura. Imagine mo, ang dagat, malinawon talaga dyan, malinawon. Tanay ng basura. Idigdi man sa tuya, ang problema digdi, inot na inot, ang disiplina ta sa basura. Maski anong kampanya ni Buboy na Kanyo dyan sa Sinro, maski anong kampanya kan DNR, kan iba pang ahensya di gobyerno, o maski kita nga sa media, sige ang kampanya ta kontra basura, mata daw ang tao, mapagalunon disiplinahon sa pagtapok ng basura. Adi, ano daw ang kaisipan kan iba? Nagtatapok ka kay maray tultul na tapukan kang basura, so iba man, barabadigdi, ang face mask sana, ibabarabad kung sain. Kaya duman, sa Boracay, magayonon ang disiplina dyon. Kaya sana mangyari man digdi ta, aram mo anak ko Bicol baga, saro yan sa piga priority maninda, ang pag-promote kan tourism. Dakuluno na mga magayon nagkaisipan si Congressman Saldico, manungod sa tourism. Imagine mo nga nining Boulevard baga. Siya bagaan talagang founder ka yan. Siya bagaan nagpun ka ning Boulevard na iniyo. Siguro nailing ni Congressman Saldico ang puturo talaga kan.
Imagine mo baga, ining boulevard, kang panahon, agi matang ko, yung pier bagangan kan Victory Village, kay to, sa mga bangka yan, sa gilid kan dagat, wala, kay to, sultiro pa ko dyan. Diyan, ako sa Roman sa pamin sa nagtatambay dyan, sa gilid kan dagat. Mga bangka niya on dyan, imagine mo yan, inariyahan ki Dracula o nagapo, bakong naging boulevard na. Kaya maabot ang panahon talaga, imagine ni Congressman Saldico, nangyayari na nga ningon yan. Maabot ang aldaw, yan nito, pasiring digdi sa Legazpi City, magkukonektar na yan dyan sa paagi kan Boulevard. Ito na da sa, dahil pagwarin ko nakaabot dyan sa San Francisco Buena Vista, ayos na da sa Boulevard dyan dyan. Iniritso yun sa nito, tapos iyan na Buena Vista, San Francisco, maagi man digdi sa Bagakay, mabalda yan dyan sa Maslog, waran yun naman sa Nalamba, shortcut na dyan ang pasiring sa nito. Ka na maagi duman sa Tinampo o digdi ka na sa Boulevard, ikot iyan. Mabot ang panahon, arog kaya na mangyayari tabi digdi sa Legazpi, sa Albay, going to nito. Dipisil man kayo arogon itong Boracay, ito island. Imagine ko dyan, garda kung di mailing na pwede makaarog kan Boracay. Siguro yan Batan Island, pero dipisil man taan Batan Island. Kuyan, Tampak Sikiparos. Tampak Sikiparos. Ako lang bagan ukol dyan sa luwas kan Batan Island. Itong Boracay, dyan, gari kwan siya. Gari protektado ki Buludman. Kaya di man ako nailing na mga Draculaan ukol dyan. Di man, kwan siya. Gari protektado ki bulod sa palibot, kaya magayunon talaga. Imagine mo, pag-aga araw ka ng bago pa man mainiton dyan, nagruloa sa hotel sa mga Pilipino, arog sa mayan ni Bunjing. Alas 6:30 yaw na kami ni Bunjing sa dagat. Pigtatanaan mi man so askad kan dagat. Takotod man talaga magkarigos diyon sa dagat. Pag bako pa mainiton, narot man an sa kuyang skin. Kaya maputiyon man skin mo. Narot man talaga. Maski anong kan kulit mo, pag mainiton na ang dagat, matututong talaga yan. Ang mga Pilipino, yan atam duman nagaruluwas, magkarigos. Pagod to na, mga alas 10 na, sundong alas 3 na apon. Uy, Jun, nagruluwanan na sa mga foreigner. Diyos ko. Jesus Maria Josep, Krisya. Ang natatahuban na sana, ining utong-utong. Tapos, so, sensitibong parte kan lawas, iyon na sana ang natatahuban. Ay, magsawa ka na sa primero, garang kang bibigla ka man, kita magaday man kang tuod. Pero duman sa Boracay diyon. Tuod na sinda pala, sabi nga ni kang taga Boracay, mga sir, dito, sanay na kami dyan. Ikaw na lang ang mahihiya. Kayo na lang ang mahihiya. Totoo man talaga. Grabe, ibang klase ang mga liberated ng bansa, ano? May naruluwas talaga sinda. Wala na. Pero bali wala na sa nasainda yan. Pero balo daw digdi sa Boulevard, magluwas ka nga ka. Balo daw digdi sa Boulevard. So mga liberated na ngayang bisita din mga foreigner. Magluwas dyan, nataw ba na sa utong-utong. Tapos ibang parte kan, sensitibong parte kan lawas. Ay inda ko kung dyan magkaburukag ang mga Jesus, ang mga joggers dyan. Ibang klase ng Boracay. Natural na senda. Yan kagayon naman talaga ang tourism ninda. Grabe. Grabe kayo ang income naman kan gobyerno. Ang province ninda ng province of Aklan. Municipality of Malay. Malay. Munisipyo ito. Tapos itong Boracay, compuesto ki tulong barangay. Nalingawan ko sa mga pangarangkan, mga barangay na ito. Araw kaya tabi ang Boracay. Pero iba talaga. Iba ang environment. Magayon nun talaga.
Sana tabi, mangyari man ayan tayo man ang pigumaot kan ako Bicol na ma-promote ang turismo ta digdi kung ano ang mga pwedeng ma-develop digdi sa tuya na sana maumabot ang aldaw umuswag man ang sa tuyang turismo. Pero inuto na nga natabi nariglaron ang kuryente, ang tubig, iyo yan ang nakakaraot digdi sa tuya, alangkawon ang kuryente, alangkawon ang baydan sa tubig, alangkawon ang baydan sa kuryente, yung paso wetting, yung paso STL, yung paso Shabu. Yung mga nakakaraot digdi sa tuya de. Uy, ayun na. 9:30 na ugaring. Day nagabot si Ray. Sabi mo, digdi si Ray. Ialat ko si paring Ray Calyos. Bata na, mimiss ko naman ang boses ni paring Ray Calyos. Lalo ang mga kanta niya man na parehas man ang testa John kan kanta ni Ray Calyos. Ray, sa Sabado magdigdi ka. Iba mo si Junior, tamakuro kanta lamang kita. Namimiss ko na ang kanta mo, paring Ray Calyos. Naga ni Sally. Si Rochelle. Kumusta si Rochelle? Sa mga pag-iriba dyan sa Ako Bicol. Ako po ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. Thank you. Bye-bye. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang